In agama sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, tumtumun natu' bukun siya tuput ha lawm masjid. In agama Islam, in sara' undang-undang niya, bukun timuput ha lawm sin masjid. Damikkiyan bukun siya timuput ha lawm sin madrasa. Amu sa, bang kita magsasambahayang, pagguwa' ta na dayn ha masjid, maghinang na kita sin kabaya'-bayaan ta. Amun minsan in kakahinang yaun, langgal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa kan, bang kita nangangadji', didtu sadja in pagmabuga' ta ha lawm madrasa. Bang kita makaguwa' na sin madrasa, maghinang na kita sin satulaat, liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumtumun natu', in agama Islam, wala' kitaniyu piyasaran. Bukun in agama nanaug sadja ha parakala' pagsambahayang. Bukun in agama nanaug sadja ha parakala' pagpuasa, parakala' pagzakat, parakala' paghajji. Buwat malaingkan in agama Islam, piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agama Islam, piyara sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, mawn pa manusiya', ha supaya amun biatun, paagarun ha kabayaan sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magmaap ha manga bukun Muslim, tumtumun natu' in kita Muslim, awn jangkaan sin parakala' kabuhianan natu' di ha dunya. Bukun kita maghinang sin kabayaan ta. Sumagawa', in kabayaan ta yan, subay siya makaagad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakalukis ha Qur'an Mahamulliya, damikkiyan in kakahinang ta yan, subay siya magad ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amun piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manghindu' ha manusiya' sin parakala' pag-agama. Mahuli, manga ummat muslimin, ini tumtumun natu', in agama Islam, biya' na sin agi, wala' na mamarahi nagpaturun Qur'an. Naam, wala' na marahi in agama Islam, piyaturunan kitaniyu Qur'an, agarun natu', buwat malaingkan, piyarahan pa kita Nabi, magpatarrang, magpasawa, sin agama Islam, kiyabayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm Qur'an. Dayn ha sabab yan, subay natu' kannalun marayaw, subay natu' jagahan marayaw, bang in kakahinang sin kitaniyu Muslim, nakarugtul na ha Qur'an, nakarugtul na hadith, tantu in kakahinang yan dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kita Muslim, unu-unu amal hinangun natu', unu-unu kakahinang hinangun natu', subay natu' hisandig pa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay natu' hisandig pa hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labay dayn ha pagpasawa, pagpatarrang katu' sin manga kaulamaan natu'. Sabab kaingatan natu', in Qur'an, هدى للمتقين، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. Yan in Qur'an. Yan in Qur'an, ya Muhammad, pamandu' pa manga sila, pamandu' pa manga sila nagmamampa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bima'na, bang kita mattan nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang bunnal in kita yan nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay kita kumawa' pamandu' dayn ha Qur'an. Sabab bang kita kimawa' pamandu' dugaing dayn ha Qur'an iban hadith sin Rasul, bukun tuud mattan in kabtangan ta in kita nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dayn ta mapinig atawa kan masilang bang hisiyu in manusiya' mattan nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa tumtumun natu', manga palangga' ha agama Islam, in Islam di' siya dumagbus bang wayruun tindugan ilmu'. Ampa tumtumun natu' in ilmu' pagbahasaun ha agama Islam, amuna in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Imam Muhammad ibn Sirin, إن هذا العلم هو الدين. In ilmu' pagiyanun yan, siya in agama. Siya in agama Islam. فانظروا عمن تأخذون دينكم. Pag-aturan niyu, bang niyu kansiyu kawaun in ilmu' niyu. Bang niyu kansiyu kawaun in agama niyu. Ilmu' siya in agama. Adapun bang kaw mangasubu, unu in ilmu', laung sin manga kaulamaan natu'. Biya' na sin kabtangan Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث والعلم الفقه في الدين، والعلم ما قد كان فيه حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين. In pagiyanun ilmu', laung sin Imam Shafi'i, كل العلوم سوى القرآن مشغلة. In katan ilmu' mapuas dayn ha Qur'an, kalipakahan. Sasat ha manusiya' di' makabatuk magtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan ilmu' mapuas dayn ha Qur'an, sasat, malaingkan in hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban sin ilmu' fiqhi, amun istinbat, kiyawa' sin manga kaulamaan ha Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palangga' ha agama Islam. Tumtumun natu', laung sin Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, العلم قال الله وقال رسوله وقال الصحابة هم أولو العرفان. In pagiyanun ilmu', amuna in parman sin Allahu Ta'ala ha lawm Qur'an. Iban kabtangan sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sarta' kabtangan sin manga sahabat, sabab sila yan in landu' in ingat nila bang parakala' Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa tumtumun natu', in kaawam, in kaawam ha agama Islam, in kaawam natu', in kajahilan natu'. Naam, kuntara sin manusiya', bal sakit hikamatay sin manusiya' mag-agama pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, والجهل داء قاتل وشفاؤه أمران في الترغيب متفقان، نص من القرآن أو سنة وطبيب ذاك العالم الرباني. والجهل داء, in kaawam, in kaawam ha agama Islam, sakit. والجهل داء, in kaawam, sakit. Unu in sakit yan? داء قاتل, sakit hikamatay sin manusiya'. Hikamatay sin jantung sin manusiya'. Bukun mapatay in ginhawa-baran, sumagawa' jantung sin manusiya' in mapatay. والجهل داء قاتل وشفاؤه أمران في الترغيب متفقان. In ubat niya, bang in kaawam sakit, unu in ubat niya? Naam, laung sin Imam, والجهل داء قاتل وشفاؤه, in ubat niya, أمران, duwa parakala', في الترغيب, nauuyun, متفقان, sarta' taayun siya, bukun sulang. Unu in duwa parakala' taayun, bukun sulang? نص من القرآن أو سنة, dalil dayn ha Qur'an, isa. Dalil dayn ha hadis, duwa. نص من القرآن أو سنة وطبيب ذاك العالم الرباني. Adapun in doktor amun maglililay kātu' sin Qur'an iban sin hadis, amuna in manga alimur rabbani, manga kaulamaan namiat ha agama Islam, dayn naman ha kasibi'-sibi' sin bata' biatun nila sambil na sadja lumaggu' ha pag-agama, ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maksud, bang kita mabaya' kaulian in sakit duun kātu', subay kita magbalik pa manga kaulamaan natu', amun limilay sin Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Idan manga ummat muslimin, dayn ha manga liyukis sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, ha Qur'an Mahamulliya. Sarta' bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis niya. Iban siyamput sin manga kaulamaan natu', amuna in parakala' ilmul faraid, amuna in ilmu' pagiyanun sin kaibanan ulama, ilmul mirath. Hāti niya ilmu' pagbahagi' alta'. Ilmu', pagbahagi', alta'. Biya' na sin agi, bang awn mawapat, tumtumun natu'. Bang awn alta' kiyabin sin tau nawapat yan, awn undang-undang sin sara', biya' diin in pagbahagi' kaniya. Bukun in pagbahagi' labay na in ha pikilan sin imam. Bukun in pagbahagi' labay na in ha kaburuhan. Sumagawa' in pagbahagi' yan nakalukis ha Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, parman sin Mahasuchi Allah. Basahun ku ra in ayat. Amun manunjuki pa ilmul faraid, atawa kan ilmu' parakala' pagbahagi' alta'. قال الله جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصى بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين. إلى آخر الآية. Mahaba' in ayat, sumagawa' di' ta na ubusun na katan, sabab adakala abutan kitaniyu sin waktu. Lagi' yari pa in manga kaguruhan natu', mangdihil pangadjian, sin parakala' laung ta ini pag-agama natu' ha adlaw ini. Idhan, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat nakauna. للرجال نصيب. Ha manga kamu kausugan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn bahagi' niyu. للرجال نصيب مما ترك الوالدان. Dayn ha manga alta' kiyabin sin maumaas natu'. Bang sawpama hi ina' nawapat, hi ama' nawapat, kamu yan kausugan, awn bahagi' niyu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والأقربون, damikkiyan in manga kampung, bang nawapat, awn da isab bahagi' sin biya' katu' kausugan ha kampung natu', bang sawpama sila nawapat. وللنساء نصيب. Damikkiyan in kababaihan, bang awn nawapat ina' ama' natu', awn da isab bahagi' natu'. Awn nawapat kampung natu', awn da isab bahagi' natu'. وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. Yan, in kamu yan, awn bahagi' niyu. Bang nawapat hi ina', hi ama', iban sin kampung natu', in babai awn bahagi', tiyututat sin sara', in kausugan awn bahagi', tiyututat sin sara'. مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Sibu' da kan matiyu' in bahagi' yan, atawa kan matiyu' in alta' kiyabin. Sibu' da kan matiyu', mataud in alta' kiyabin, in kamu yan awn bahagi' niyu نصيبا مفروضا. Bahagi' natutupung na sin sara'. Bahagi' tiyutupung na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, manga palangga' ha agama Islam, ha before ku sugpatan in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, lumatung na kitaniyu pa manga ini parakala' hinangun bang sawpama awn nawapat, ubus awn alta' kiyabin, unu in hinangun natu'. Sabab tumtumun natu', in alta' sin tau miyatay kiyabin niya, awn manga parakala' tumaalluk duun kaniya, di' pa mabahagi'. Di' pa kita kumawas magbahagi' sin alta' yan, andu' magpuun na in katan bang sawpama nawapat hi ama', atawa kan nawapat hi ina'. Duun in alta', ayaw na bahagiun. Sumagawa', awn siya hinangun parakala'. Laung sin manga ulama, amun الحقوق المتعلقة بماذا؟ بالتركة. Manga kapatut. Manga kapatut, in mataalluq pa alta' kiyabin sin tau nawapat. Naam, balikan ku. Bang sawpama awn nawapat, dungdungi niyu, ha? Bang sawpama awn nawapat, bukun kita magtuy magkawas pa magbahagi'. Sabab bihaun na kan in kaanakan, labi awla bang in kamaasan, ta alta', ubus salam sakit na, di' da kuman suknaan. Sa' in pangasubu, hariin na in alta' iyama, hisiyu in nag-ayuput kaniya, naam. Na sabab yan, in agama Islam, biyutangan kita undang-undang sara'. Bang sawpama in maas, ina' ama', awn alta', ubus nawapat, na, laung sin manga kaulamaan. Naam, الحقوق المتعلقة بالتركة. Manga kapatut, in mataalluq ha alta' kiyabin. Unu naman, hikaisa. In hikaisa, مؤنة التجهيز. Naam, atawa kan مؤنة التجهيز, amuna in gastu ha tau nawapat. Sa' buhay pagduwa-ruwa, bang awn nawapat, maghajat kita gastu, ipagubiksa' kaniya. Bukun ka, mami kita saput, mami kita sabun, ipaghugas kaniya, katan sin kagunahan. Magbayad kita ha pagkukubulan, bang pagbabayaran in kaibanan bihaun. Sabab awn pagkukubulan, bihaun na pagbabayaran na. Atawa kan magbayad kita ha tau magkakali. In alta' yan hipagbayad katan, didtu kawaun ha diin, ha alta' sin tau miyatay. In tau magliligu', subay sila yan salakkahan. Kawajiban sin unu, kawajiban sin kita usba waris kiyamatayan, bang awn magligu', subay tuud sila yan salakkahan. Damikkiyan, bang awn magkali kubul, kawajiban natu', subay tuud sila yan salakkahan. Bukun yan parakala' ula-ula, bukun yan parakala' laung ta, salakka-salakka sadja ha manga kaimaman. Subay yan upiksaun marayaw. Dihilan in manga kaimaman, amun salakka, bang marapat sa mataud-taud pataurun natu', labay na in ha kahilas natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bukun ula-ula in magligu' mayat, bukun ula-ula in magsaput, bukun ula-ula in magkubul. Ha, kita' niyu biya' dayn di, in banus natu', agad kita, lumabi kita, 200 kita. Pila ra manusiya' in dayn magligu'? Bukun ba, in hunit ha yan. So, dayn ha sabab yan laung sin manga kaulamaan, in alta' hipagsarakka ha magliligu', in alta' hipagsarakka ha magkakali kubul, in alta' hipagbayad ha pagkukubulan. Bang sawpama pagbayaran. Kawaun niya tuud katan dayn ha alta' sin tau nawapat. Kawaun dayn ha alta' sin tau nawapat. Hikaisa. Idan, awn pa alta' nakapin. Na ubus ta kiyawa' in gastu katan, dayn ha alta' yadtu, awn pa nakapin. Unu in hinangun, hikaruwa, الديون المتعلقة بالتركة عينها أو عينها. Amuna in utang. Ubus in utang yaun timataalluq duun ha alta'. Biya' na sin unu, hibutang ta, biya' na sin ar-rahan. Ini alta' piyamutang. Bang sawpama aku, awn namutang kāku' sin. Hibutang ta, ini hambuuk manghud yaun, biyutang dayn di kāku', 100,000. Naam, atawa kan malis. Biyutang dayn di kāku' in motor niya. Atawa kan sasakatan niya. Ha, katuan Muaz, hibutang ku na dayn di in sasakatan, mamusa ku kaymu sin manga 3,000. So, in pagtag sin sasakatan niya tuud dayn di kāku', rahan. Bang aku mawapat, subay yadtu ipanguli' na amuna. Ampa kawaun in utang, adakala isab pagbahagian magtuy. Naam, sabab in alta' yadtu, naam, matag siya, unu, amuna in pag-iyanun sin manga ulama, الديون المتعلقة بعين التركة. Hikatu. So, in katan, magmaap, in katan sin alta', piyamutang duun kātu', naam, ipanguli' ta yadtu katan, di' pa bahagiun in alta' sin tau nawapat. Hikatu, amuna in الديون المتعلقة بذمة الميت. Amuna in utang timataalluq pa ginhawa sin tau miyatay. Biya' sawpama aku, nawapat aku, ampa awn utang ku, na subay yan bayaran na in utang ku, kawaun dayn ha alta' ku yan. Ampa in utang المتعلقة بذمة الميت duwa. In utang amun timata'alluq pa ginhawa-baran duwa. Utang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaisa, iban utang pa manusiya'. Iban kaingatan ta, in utang pa manusiya', hati niya, biya' da sin kamiyaksahan. Bang awn utang ha manusiya', bayaran ta yan. Nakautang aku kan Abdul Aziz, 3,000, bayaran. Nakautang aku kan Umar, 5,000, bayaran. Nakautang aku kan Zaid, 5,000, bayaran. Idan, in utang hikaruwa, amuna in utang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyadiin in dagbus utang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Biya' na sin paghajji, wala' kaw naghajji, sin dayahan kaw, iyabutan kaw sin waktu paghajji, yari in doktor natu' nagdara hajj, bang kamu mabaya' na agad kamu ha manga kaulamaan. Sabab magmaap, di' lang pa jaman yadtu, wala' pa aku madtu. Sheikh, nakauna yadtu, didtu pa Madina, iyasubu ku in manga maghahajji, bangsa natu', mayta' kamu magad ha bukun guru? Ha? Sin awn laung guru magdara hajj, mayta' kamu di' madtu? Sabab sila in makaingat hukuman. In agaran niyu, amun tau way nakapangadji'. Na laung niya katuan, in manga kaguruhan kunu', ini mapasad ha manga jamaa nila. Amu yadtu, insya Allah. Na, di' na aku ini magsabbut kaniyu, di' ku na ini taasun ha alupan niyu, bang inda Sheikh Tahir makarā kaniyu, paghadjian, maupik sa ha jamaa nila. So, bang kamu mabaya' maghadji, agad kamu ha kaguruhan natu', amun di' mapasad ha manga jamaa nila. Idan, utang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima'na, in ikaw Muslim, dayahan kaw, ampa kaw nawapat, way kaw nakapaghadji, tantu subay kawaan na in sin mu yan, hari pa bahagiun, kawaan in sin mu yan hipaghadji para kaymu. So, lumag kaw tau nakahadji, simu' da kan kampung mu, atawa kan bagay mu, atawa kan guru, in sarat, bang siya nakahadji na nakauna. Idan lumawag kaw tau nakahadji, ampa mu kawaan sin ha kiyabin niya ama' mu, laung mu pahadjian ku ya ama'. Amu yadtu in utang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan utang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in pagzakat. So bang in tau, awn alta' niya, ubus siya butan sin pagjajakat. Wayruun siya nagjakat, ampa nawapat, di' na bahagiun in alta' yan, sumagawa' kawaan na in jakat. Naam, pila-pila in alta', in jakat niya, i-divide makakapatan. Rubu'ul ushur, laung sin manga ulama. Divide by 40, in result niya, amu yadtu in jakat. Simu' da kan in sin mu yan, 1 milyun, 2 milyun, 10 milyun, bahagi' sadja makakapatan. In result niya, amura yadtu in jakat niya. Matiyu' da san. Ba, amun kabiyaksahan natu', pagtawagun nila 2.5 in jakat sin alta' sin tau. So, bang kaw mahilu 2.5, kadtu na kaw pag-divide. 1 milyun divided by 40. Oh, in result niya, amu in jakat. 100 milyun in sin mu, divided by 40, amu yadtu in jakat niya. Naam. Idan, amu yadtu in utang, subay na kawaan, dayn ha diin, dayn ha alta', hari pa siya bahagiun. Hikaupat. Naam, hikaupat, laung niya, wasiyatul mayyit. Dayn ha manga timata'alluq ha alta' kiyabin, bang awn piyagwasiyat sin tau nawapat. Unu in wasiyat, amun piyagbin niya. Bang sawpama laung ku biya' aku, ini, biya' laung ku malaas na aku. Bang laung ku aku mawapat na, irihil ku na in one third sin alta' ku kan Sheikh Jamal. Sabab guru kalasahan, sarta' makusug ha da'wa, laung ku ini ku kaniya in one third sin alta' ku. Subay yadtu guwaun. Di' hadja makajari magwasiyat kaw laung mu, idihil ku in hangtunga' alta'. La yajuz. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الثلث، الثلث كثير. In one third sin alta' ipagwasiyat mataud na yadtu. Di' na makajari makaliyu. Di' makajari mawapat in tau, laung niya in alta' ku katan, kan kuwan na, ha bagay ku. Di' yadtu makajari, haram. Sabab in wasiyat, di' siya makajari makaliyu dayn ha one third. In niya bang awn kaw 3 million, in makajari na ipagwasiyat, 1 million. Di' mu makajari laung mu, 1 million tunga' hinil ku na kan kuwan, la. Naam, di' yadtu makajari. Idhan, amuna tuud in upat, bang in tau mawapat, ampa awn alta' billion duun kaniya, amu yadtu in unahun na akatan. Ikaisa gastu, hipagkubul, hipagsaput kaniya, hikaruwa, amuna in bang awn alta' kiyapangutang sin tau, ipanguli' na, hikatu, amuna in utang, bang awn utang bayaran na, sibu' da kan utang mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan utang mu pa manusiya'. Ini kaupat niya, amuna in wasiyat, in piyagbinan mu, amun dihilan mu. Damikkiyan in yadtu subay siya di' makaliw dayn ha 1/3 sin alta'. Nakawa'? Tayyib. Idhan, in hikalima, amuna in pagiyanun, nasibul warathatil mayyit. Naam, bahagi' sin tiyap-tiyap usba waris sin miyatay. Ini bahagian na bang yaun in anak, anak usug, anak babai, yaun in asawa, upat in asawa niya, bahagian niya tuud katan sin unu, sin alta' sin tau nawapat. Atawa kan babai, nawapat taga alta', yaun in anak niya, yaun in bana niya, pila upat? Haram. La yajuz. Hambuuk na makajari ha babai magbana. Naam, hati niya yaun in bana niya, yaun in manga anak niya, damikkiyan bahagiun na isab in alta', puas sin nahinang natu' in unu, in nasabbut kaina, amun pagtawagun al-huquq al-muta'alliqa bi'aynit tarika. Manga kapatut timataalluk pa alta' kiyabin. Idhan, bang sawpama naubus natu' nahinang. Damikkiyan awn arkan, awn manga rukun, sin unu, sin pagbahagi' alta'. Naam, awn rukun, sabab tumtumun natu', in ibadat, unu-unu ibadat, tibayhuan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn rukun niya yan. Awn sarat niya, awn wajibat niya. Bang mu narugtul in rukun, atawa kan kiyatinggalan in rukun, di' taymaun in ibadat mu. Damikkiyan, na narugtul mu in manga wajibat, ha lawm niya, di' taymaun in ibadat mu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan biya' yadtu ra, in pagbahagi' alta', awn siya unu, awn siya rukun. Kaunahan, in subay tuud ini maawn, ampa maawn in pagbahagi' alta'. In maana niya, in rukun ini, subay tuud siya awn, ampa maawn in pagbahagi' alta'. Bang siya wayruun, di' dumagbus, di' maparagbus ta in pagbahagi' alta'. Unu in rukun? Tu. In rukun sin pagbahagi' alta' tu. Ikaisa, al-muwarrith. Al-muwarrith. Hisiyu in muwarrith? Amuna in tau buhi'. Makakawa' bahagi' sin malis. Pagmaap. Al-muwarrith amuna in tau nawapat. Naam? Bima'na, subay awn tau nawapat. Idhan kasi mayta', di' kaw makajari magbahagi' alta', bang buhi' pa in tau. Yadtu pikilin natu' na, labi na ha Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, maawn in pagbahagi' alta', hikaisa bang awn tau nawapat, al-muwarrith. Hikaruwa, bang awn warith. Hati niya tau amun kabahagian. Biya' na sin sawpama, miyatay in ama', in kiyabin anak, in pagtag ha ama' yadtu, amu yadtu in muwarrith, in pagtag ha anak buhi', magkawa' bahagi' alta', amu na in warith. Ini katu rukun niya, al-mawrus, amu na in alta' pagbahagian. So, matarang, bang wayruun nawapat, di' makajari bahagiun in alta'. Damikkiyan awn nawapat, wayruun manga usba waris niya, di' makajari bahagiun in alta'. Damikkiyan miyatay, awn isab manga anak, ubus way da alta' kiyabin. Unu in bahagiun? Wayruun da man isab. Tayyib, idhan, amu yadtu manga palangga' agama Islam, in sarat, atawa malis, in rukun sin pagbahagi' alta'. Magmaap, manghud, amun moderator namu', MC namu', bang sawpama waktu na, andu' sinyali aku. Sabab labi mahal na in pangadjian sin manga doktor natu' dayn di, ha? Barakallahu fik. Sabab mahaba' sa ini pangadjian ta. Hangkan na iyabug ku in, iyabug tulang, nagbayta' kaku' laung ku subay kita mag-blackboard, mag-solve sin unu, sin manga pangadjian yan. Dayn ha sabab yan, diin-diin na in abutan natu', ini patubtubun natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala, asal da manga kagunahan pangasubu, yari na in manga kalasahan natu', kagunahan natu', mangasubu kitaniyu. Idhan, awn isab nakawa' ta na, ikaisa, الحقوق المتعلقة بعين التركة, amun manga kapatut timataalluk pa alta', hinikaduwa, nakawa' ta na in karukun-rukunan sin pagbahagi' alta'. Hinikatu niya, unu isab in manga asbab, manga sabab, mabahagi' in pangaltaan sin tau nawapat. Subay awn sabab. Sabab bang in sabab ini damikkiyan, di' dumagbus, di' makajari bahagiun in alta'. Atawa kan di' siya makajari dihilan bahagi'. Ikaisa, as-sabab amuna in an-nasab. Naam, ini kabahagian kaw alta', bang sawpama awn parsugpatan mu pa tau nawapat. Duun na kan in nawapat yan hi ina' mu, atawa kan hi ama' mu, atawa kan anak mu, atawa kan asawa mu, atawa kan apu' mu, subay awn parsugpatan ta pa tau nawapat. Adapun bang kita tau dugaing, ampa awn nawapat, na ayaw kaw laung mari in bahagi' ku. Sabab, wayruun tuud yan bahagi' mu. Hikaruwa, sabab, kabahagian kaw, an-nikah. Subay kamu nakapagtiyaun. In babai, in miyatay yaun bana mu. In usug, in miyatay yaun asawa mu, kabahagian kaw. Adapun bang sawpama, magmaap, nagtunang-tunang sadja kamu. Naam, pagmaap awn waktu, ma-apply ta na in kakahinang sin bukun agama natu', amu mag-live-in sadja kamu. Sabab awn na manga Muslim bihaun, Sheikh, bang maandaman sila hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, so, subay awn pag-unu, an-nikah. Damikkiyan in pagtiyaun yan, amun pagtiyaun imamuhasara. Adapun bang biya' manga pagtiyaun sin Shia, laung amun pagiyanun nila mut'a, idhan di' yadtu makajari. Bukun yadtu talbilang dayn ha pangatud sin manga kaulamaan natu' katan, iban sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bahagian, in parakala' sin biya' ha yadtu. Sabab tumtumun natu' in undang-undang liyukis sin manga kaulamaan, yurul nila ha Qur'an sin Allah Ta'ala, iban hadith sin Rasul, ampa nila liyukis ha kitab, in yan bi'atan pa manga manusiya' nag-aagama agama sin Allah Ta'ala, nagnanabi ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sarta' wala' miyumutas ha pamandu' sin manga sahabat radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Idhan nasab, hikaisa, kabahagian kaw alta', bang awn parsugpatan mu pa tau miyatay. Biya' na sin agi, kampung mu, ina' mu, atawa kan ama' mu, apu' mu, atawa kan unu, ini manga anak mu. Hikaruwa, amuna in an-nikah. Kabahagian kaw alta', bang sawpama niya, biya' na sin agi, in yaun bana mu in miyatay, atawa kan asawa mu in miyatay. Misan pa in asawa mu ikaupat, awn da bahagi' mu, misan pa in bana mu, sawpama babai nabalu, nakahangpu' nabalu, nagbana, nagbana nakahangpu', idhan kabahagian da sa yadtu alta'. Naam, ini ini pangadjian. Ayaw kita biya' manga publaan amun parakala'. Nakahangpu' nagbana, sabab bang kaw nabalu, jari sin sara', misan kaw magbana, wayruun parakala' niya yan. Naam, idhan, hikatu sabab kabahagian kaw alta', amuna in pagtawagun nila al-wala. Ha? In wala, pagiyanun, bang sawpama awn unu, awn ipun ku, awn slaves, banyaga' ku, ampa ku limaya. Naam, biya' nakauna yadtu, awn magjatu biha yadtu, biha yaun, di' na magjatu, biya' wayruun na kadi slaves, biha yaun nagjatu. So bang sawpama, jumatu magbalik. Naam, in pagka paawn sin pag-slave, pag-ipun. Amu mahinang mu ipun in hambuuk tau, banyaga' mu, ubus limaya mu siya. Laung mu in ikaw yan, limaya na kaw. Naam, bang yadtu in tau yadtu nawapat. Ampa wayruun usba waris niya. Nawapat siya, ubus nag-usaha sambil nagkarayahan, bang siya nawapat, ikaw in makakawa' sin bahagi' sin alta' niya. Minsan bukun kampung. Damikkiyan, amun ikaw naglimaya. Limaya mu in ipun mu, nawapat kaw. Ubus wayruun na, wayruun asu kampung mu, isa-isa mu ra. In ipun mu, amun limaya mu yadtu, siya in makakawa' sin bahagi' sin alta' mu. So, amu yan in manga unu, maniyu'-tiyu' ini, laung ta sabab ini kiyabayta' sin manga kaulamaan, amun sabab, tu nasabbut natu', kabagian sadja in tau alta' sin tau nawapat, bang awn in tū sabab yan. Iban mari kita pa sabab hika atawa kan sarat sin unu, sin pagbahagi' alta'. So, tumtumun niyu in الحقوق المتعلقة بعين التركة, tumtumun niyu in nasabbut natu' kaina, amun upat rukun, adakala awn pa kita upat in umum, pagpangasubu, kuwa sin pangadjian. Di' na kamu mangasubu, aku in mangasubu kaniyu, pasabbut ku in manga nasabbut yan. Bang di' makajawab, kawaun in manga dihil nakauna yadtu buwas. Tayyib, awn pag-iyanun, laung sin manga ulama, nakata al-muta'alliqa, الحقوق المتعلقة بعين التركة. Ini karuwa niya, amuna in manga rukun, manga rukun sin pagbahagi' alta', ini katu niya, amuna in asbab, manga sabab kabahagian kaw alta'. Ubus, mari kita pa hikaupat, amuna in شروط الإرث. Hati niya awn isab sarat. Awn sarat ini kaw yan, kabahagian alta'. Damikkiyan in sarat ini kagunahan tuud. Bang di' dumagbus in sarat, damikkiyan di' maawn in pagbahagi' alta'. Barakallahu. Bang di' maagad in sarat ini, damikkiyan di' maawn in unu, in bahagi' alta'. Iban unu naman in sarat siyabbut sin manga kaulamaan natu'. Ikaisa, in sarat siyabbut nila, damikkiyan in sarat sin pagbahagi' alta', tū da isab in taud niya. Maluhay da sa ha palu. In rukun tū, in asbab tū, in sarat tū da isab. Iban unu in panagnaan sarat, kabahagian alta', kala ikaisa, تحقق موت المورث. تحقق موت المورث. وذلك بأحد ثلاثة أمور. Hati niya subay ta mapariksa' in tau miyatay na tuud. Naam, subay, amu in sarat panagnaan, mapariksa' ta in tau yaun sin miyatay na tuud siya. Iban, ku'nu ta mapariksa', ku'nu ta mapariksa' in tau miyatay na. Laung sin manga ulama, dumagbus ha hambuuk dayn ha tū ini. Dumagbus dayn ha hambuuk tū parakala'. Ikaisa, kaingatan mu in tau miyatay, kala بمشاهدة. Ini kita' mu sin duwa mata mu in tau miyatay. Atawa kan شهادة عدلين. Naam, atawa kan laung niya amun unu, ikaruwa niya, bang awn misan wala' mu kita'. Ubus awn nakasaksi' duwa tau. Laung niya Ustadz Muad, miyatay na. Awn saksi' duwa tau. Ikaisa, barakallah. Ikaisa, bang kita'. Ini karuwa, ini karuwa, amun misan wala' mu kita', sumagawa' awn nakasaksi' in hambuuk tau yadtu nawapat na. In hikatū niya, بخبر مستفيض. Ini amuna in suysuy, simaplak. Naam, wala' nakita', wala' na, way na nakasaksi' kaymu duwa. Sumagawa' simaplak na in suysuy, nawapat na hi Yapa' Tuwan. Na biya' yaun, alhamdulillah, yari in manga social media, awn waktu, kaingatan ta, sin nawapat na in mufti nakauna sin BARMM, ha sabab sin social media sadja, nawapat na in mufti sin Darul Ifta in Region 9, in Palawan, in nakanapat pambaki, kaingatan ta, ari in ha Facebook na in kamatauran. Ini خبر مستفيض, amun suysuy, amun simaplak na siya. So, didtu ta kaingatan in tau nawapat na. Kita naman in panagnaan, sarat. Subay ta mapariksa' in tau unu nawapat na. Adapun in pagpariksa', na biya' na sin agi natu', hatu dagbusan niya. In hikaruwa sarat kala تحقق عند موت المورث وهو بأحد الأمرين. Damikkiyan ikaruwa sarat, subay ta isab mapariksa' in tau makakawa' alta' buhi' siya. Paham? Sawpama in kamatay di' naman ipagsukna', nawapat aku. Iban subay in makawaris kaku', tau buhi', mapariksa' buhi' siya. Dakala' in tau suysuy sadja buhi', ubus bukun natu' napariksa', in siya buhi' nalawa' na piyu tahun. Iban subay ta mapariksa', in tau kabahagian alta', buhi' siya. Iban laung sin manga ulama, ku'nu mu mapariksa' in tau buhi', ha duwa parakala'. Ku'nu ta mapariksa' in tau buhi', amu bahagian ta alta', duwa parakala'. Ikaisa, ikaisa, bimushahada. Naam, damikkiyan, kakitaan ta in tau buhi', kita' ta sin duwa mata ta, yaun nagpapanaw-panaw, yaun nag-iinum, yaun nagkakaun, atawa kan damikkiyan saksi' da isab yadtu. Naam, tau makasaksi' in tau buhi', in yaun, in tau yaun buhi'. Ini kaduwa, kaingatan ta in tau yan buhi', بإلحاقه بالأحياء تقديرا وذلك في الحمل. Ini amun hipaagad, hibilangun ta siya, dayn ha manga tau buhi'. Ha? Bilangun ta in tau yaun, dayn ha manga tau buhi', ha kantaan ta sadja. Biya' diin in dagbus niya, amuna in tau, amu bata'-bata' piyagbuburus. So, bang sawpama awn nawapat, in kahawpuan niya, bang awn nawapat, tau, awn tau nawapat, ubus, awn asawa niya nagbuburus. Iban, sambil bata'-bata' ha lawm tiyan, awn bahagi' niya. Ganta' unu in bata'-bata' yadtu, unu siya usug, atawa kan babai, atawa kan kambal siya, kambal usug sibu'-sibu', atawa kan kambal usug babai sibu'-sibu', atawa kan kambal usug babai. In manga ini parakala', malugay na tuud lilayun siya, sumagawa' in kuwenta dayn didtu, in maksud ta, subay ta mapariksa' in tau yan buhi', hambuuk na dayn ha manga, amu mapariksa' ta, in tau yaun buhi' kabahagian alta', amu na lawm tiyan, bata'-bata'. Sabab, in bata'-bata' yan, na lawm tiyan, biya' na sin agi ta, in karya sali yan, in karya sali, buhi'. So, kabahagian yadtu alta'. Bang sawpama awn miyatay, usug, ubus awn asawa niya, in asawa, ibutang ta in bahagi' 1/8, ubus in bata'-bata', ha lawm tiyan niya pagbahagian siya, bang usug, in nakap in alta' kaniya katan, bang sawpama babai, hangtunga' sin alta' in kaniya. Takdiran. So, biya' na sin agi in yadtu, ini misan di' ta na malilay, kasi in maksud ta dayn didtu, in mahalga', kaingatan ta, in bahagian ta yaun, buhi' siya. Dayn ha manga unu, sharat hikaruwa. In sharat hikatu, manga palangga' ha agama Islam, amuna in العلم بمقتضى الإرث. Hati niya subay kita tagapanghati. In magbahagi' sin alta' yan, in magbahagi' sin alta', sin tau nawapat, amun tau tagapanghati ha sara'. Dayn ha sabab yan, bang kita pa manga hula' Islam, biya' manga naun ta ha Saudi yadtu, in magbahagi' alta', bukun hi ama', bukun hi ina', sa' qadi. Didtu kaw laung ta, a Hall of Justice, sila in magbahagi' alta'. Wayruun lingug. Kasi bang ini magbahagi' alta', amun kita-kita, magtalianan, maglingug sa kita. Mayta' in bahagi', hi in yutu', mataud dayn kan inda'. Laung sin asawa, mayta' in bahagi' ku, 1/8 da, sin aku in asawa. Ha? So, mahintala. Dayn ha sabab yan, in agama Islam, in pagbahagi' alta'. In pagbahagi' alta', bang awn nawapat, magbalik siya katan pakain, pa Hall of Justice, bang kita awn kita Hall of, yani mahkama. Bang awn kita mahkama, manga qadi, manga judge, sin Islam, in magbahagi' kan. Naam, damikkiyan, biya' manga laung ta magkisas, ibutang ta. Tau nakamatay kan ama' mu. Unu in kisas, ikaw bunuun mu in tau yaun? La, bukun biya' in dagbus niya. So, karna' nakabunu' kan ama', bunuun mu na, bukun biya' in dagbus in pagkisas. In pagkisas yan, hibalik siya katan pa mahkamah. Mahkamah, in magdihil hukuman, in ikaw yan, kisasun. Atawa kan mabutud lima, nanakaw. Awn tau, nanakaw sin alta' mu, siyaggaw mu, ampa mu uturan lima. Bukun biya' yadtu in sara', in pag-utud lima, damikkiyan magbalik siya pa kain, pa mahkamah. Balik siya pa Hall of Justice, sin agama ta. Naam. Idan, manga palangga' agama Islam, ini ganapan ku hadja maniyu'-tiyu', kasi dihil kamu kaina 8 minit da kuman, ganapan ku hadja maniyu'-tiyu', ampa ku hitukbal pa MC natu', in pangadjian, ini in biya' na sin agi natu', awn napangadji' natu' in rukun, in asbab, in sabab, iban sin al-huquq, amun kapatut di mataalluq ha pangalta', in ikalima. Ikalima, mari amuna ini in hapusan, amuna in pagtawagun sin manga ulama, mawani'ul irth. Ini amun manga makapaggang, in ikaw di' kaw kabahagian. Yaun kaw, sa' di' kaw kabahagian. So, unu in manga laung ta, makapaggang sin bahagi' alta' hambuuk manusiya'. Damikkiyan siyabbut sin manga kaulamaan natu' in mawani'ul irth thalatha. In makapaggang ha pagbahagi' alta' tū da isab siya. Ikaisa, ar-riqq wa huwa al-ubudiyya. Ini amuna in manusiya' banyaga' siya ipun, slaves. Masalan, nawapat aku. Ubus awn anak ku. In anak ku yaun, ipun sin tau dugaing. Idan, in anak ku yadtu di' kabahagian alta'. Atawa kan aku, anak, nagkarayahan aku, timaud-dising ku, ubus awn ama' ku, pagwapat ku, ubus in ama' yadtu, slave, ipun sin tau dugaing, damikkiyan in ama', di' da isab kabahagian alta'. Misan siya in ama'. Atawa kan asawa, biya' hādtu da isab. Awn asawa mu, nawapat kaw, ubus in asawa mu yaun, ipun sin tau, in asawa mu yadtu di' da siya kabahagian alta'. Ikaisa, panagnaan. Ikatuwa dayn ha manga mawani'ul irth, qala al-qatl. Amuna in unu, amuna in tau namunu'. Bang sawpama awn tau, biyunu' niya in ama' niya. Sabab laung niya in ama' ini, mataud in sin niya, malingkat pabunuun na, ha supaya makaku' na katan in sin niya. Lasunun niya in ama' niya, atawa kan pikulun niya ha tugan, hibutang ta na. Dan, bang biha yadtu, di' siya kabahagian alta' hi ama' niya. Naam, unu tuud in kabtangan sin manga kaulamaan yadtu? من استعجل قبل أوانه عوقب بحرمانه. In mag-us-us kaw, ha di' pa dumatung in waktu niya, na in punishment kaymu sin sara', di' kaw tuud yan dihilan. So, awn waktu niya tuud, patayun sin hambuuk tau in maas niya, sabab laung niya malaas na ra, na malingkat pagpatayun na supaya makaku' in alta' niya, in manusiya' biya' yadtu ha agama Islam, di' siya kadihilan alta'. Ikaisa, al-qatl. Ini katu', ikaruwa. Malis, ini ikaruwa. Ini in panagnaan. Biya' na sin agi, amuna in ar-riqq, ini ikaruwa, amuna in al-qatl, in hikatu niya, di' kabahagian alta', bang awn alta' sin tau nawapat, amuna in ikhtilafud din. Ini ya, dugaing in agama mu. Magmaap, in manga bukun Muslim, laung ta Muslim, nawapat. Ubus awn anak mu Christian, atawa kan Yahud, atawa kan Buddhist. Bang kaw nawapat, in anak mu yadtu di' kabahagian alta'. Minsan pa anak kanungnungan ta, kalasahan ta, the only one. So, sawpama nawapat kaw, ubus awn anak mu, nag-Christian, la qaddar Allah. Bang kaw nawapat, di' yadtu kabahagian alta' in anak mu yadtu. So, amu yadtu in unu, in laung ta mawani'ul irth. So, tumtumun natu', manga palangga' ha agama Islam, nakalukis, unu, ha Qur'an, mahangul niya, in pagbahagi' alta', in muna-muna, al-furudul muqaddarah, siyabbut sin manga kaulamaan, in furudul muqaddarah, awn kita, amun laung niya, ikaisa, manga amun bahagi' natutupung, tiyupung sin sara'. Amuna in ikaisa, hangtunga', nus, aw nis, hangtunga' alta', in bahagi'. Ikaruwa, ar-rubu', one-fourth, in bahagi'. Ini katu, amuna in one-eighth, bahagi'. Ini ikaupat, laung ta bahagi' niya, amuna in one third. Ubus awn hikalima, amuna in two third. Ubus awn hikaunum, amuna in one sixth. So, amu yadtu in manga qurudul muqaddara, nakalukis ha Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ubus awn pa, laung ta, amun pagbiyanun mas'ala umriyatayn, amu time sin Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ubus awn isab bahagi' amun pagtawagun asaba. In hati niya in asaba, maka niya katan in kapin sin piyagbahagian. Kaisa, bang kaw asaba, nagbahagi', ubus awn nakapin alta', kaymu in kapin. Damikkiyan in asaba, nagbahagi' alta', way na nakapin, way na kaymu. Ha? Ini nagbahagi' alta', ini kaw na manga asaba. Way na nakapin, idan way na alta' ini kaymu. Damikkiyan ini katu' niya, awn miyatay. Ubus wayruun kiyabahagian amun natutup ha sara', ubus in ikaw asaba, kaymu in katan alta'. Na sawpama anak usug, hibutang ta, in anak usug dayn ha manga asaba, miyatay in ama'. Ubus wayruun na taymanghud, naam, wayruun na asawa sin ama' niya nakauna, sibu' da kan ina' niya atawa kan asawa ama' niya ikaruwa, bang wayruun na, makawa' sin anak usug katan in alta' nakapin. Bang wayruun na manga ama' sin miyatay. Ha? Ubus anak babai, in makawa' sin anak sin babai, anak babai makawa' niya hangtunga'. Naam, bang sawpama miyatay in ama', ubus awn anak babai, miyatay in ama', in kiyabin anak usug, iban anak babai, in anak usug yan, bang sawpama hibutang ta, takdiran, awn 2 million. Kiyabin sin miyatay, ubus awn anak niya babai, awn anak niya usug. Hambuuk babai, hambuuk usug. In bahagi' sin usug, 2 million. In bahagi' sin babai, hangka million. للذكر مثل حظ الأنثيين. In usug, in bahagi' nila, in upamahan niya biya' sapantun duwa bahagi' sin kababaihan. Adapun bang sawpama miyatay maas, awn manga anak babai mataud, na in makawa' nila ini two third. Naam, sulusan in makawa' nila. Damikkiyan, bang yadtu sadja, ini in bahagi' sin ama', iban sin ina', sudus. Bang sawpama, ini miyatay in hambuuk tau, ampa awn ini anak, in bahagi' sin ina', sudus, bang wayruun, sulus. Naam. Idan damikkiyan, in asawa, bang miyatay in bana mu, in bahagi' yan, ini one fourth, bang way anak. Miyatay in bana mu, ubus wayruun anak niya, sibu' da kan anak niyu karuwa, atawa kan anak sin bana mu ha duwa in babai. Wayruun anak niya, in makawa' mu, one fourth. Ubus upat kamu magkaluwa, hibutang ta na, magbahagi' kamu sin one fourth yan. Naam, na bang awn anak sin bana mu, sibu' da kan anak niyu karuwa, atawa kan anak sin bana mu ha duwa in babai. Idan in makawa' mu bahagi', one eighth, ubus in one eighth yan. Damikkiyan bang kamu magkaluwa, duwa, tu, upat, ini pagbahagian niyu in one eighth. Na, di' ku na mataki-taki katan, in mahalga', nakawa' ta in kalagguan, amun manga alta' timataalluk, kapatut timataalluk ha alta' sin tau miyatay, iban nakawa' ta in rukun, nakawa' ta in sarat, nakawa' ta in manga sabab, amu yadtu in mahalga', damikkiyan nakawa' ta in mawani', manga makapagang, amu yadtu in mahalga', adapun in lilayan ini, sin manga pagbahagi' na mahaba' tuud siya, maghajat siya mag, unu, biya' na sin nagi, maghajat siya mag-solving problem, magkira kita, bang hisiyu in buhi', hisiyu in miyatay, hisiyu in mahjub, idan, di' ku patubtubun, insya Allah subhanahu wa ta'ala, awn da man pagpangasubu, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.